stai diventando grande sai io sono un limbo di quattro anni o poco più esploro il mondo io cai ho sempre un grande a far guardo per imparar ciò che sta intorno a me cai guardo colori e insetti volar scoprirò il mondo con mamma e papà pian piano crescerò freddaio non ne ho gioco imparando io cai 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 sono io tutti in piscina guarda papà io sono un pesce si uno di quelli grandi caiu anche rosi la temperatura è proprio quella giusta mamma guarda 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 qui adesso c'è troppa gente io non ho più spazio per nuotare sapete caiu ha proprio ragione chi vuole andare in piscina anche rosi che bello che bello io so stare su tappa allora ci vediamo tra un po' caiu dai venite a fare il bagno dai andiamo tutti si si tu hai il coraggio di tuffarti da lassù si tu non ce l'hai guarda ti è caduto l'asciugamano oh grazie caiu non aveva mai visto una sedia a rotelle così da vicino mammina senti è una specie di macchina quella no vedi tesoro si chiama sedia a rotelle quella bambina la usa perché non può camminare come facciamo noi andiamo a nuotare adesso ma certo vide quella bambina nuotare sott'acqua e cercò subito di imitarla mammina aiuto mi è entrata l'acqua nel naso oh non è un problema caiu non ti succederà nulla ciao io mi chiamo tam e tu? io sono caiu tu nuoti davvero come un pesce ho solo fatto pratica vuoi imparare anche tu a nuotare sott'acqua? no perché poi mi entra l'acqua nel naso vuoi almeno provare a mettere la bocca sotto e a fare le bolle? ma certo questo è facile sta a vedere adesso sei bravissimo lo sai adesso guarda quello che so fare io ora è il mio turno sei proprio un buon notatore caiu guardami ancora avanti nuota verso di me non era affatto facile ma caiu era più che mai deciso a farcela mi hai visto mammina ci sono riuscito anch'io ma io ne ero sicura tesoro e sono molto fiera di te bravissimo adesso sappiamo nuotare tutti e due come pesce ora devo andare via mi dispiace ciao ma mi hai visto papà adesso so anche nuotare sott'acqua certo che ti ho visto sembravi proprio un subacqueo senti tammy io oggi mi sono proprio divertito tu tornerai anche domani sicuro tieni voglio che tu prenda questo grazie tammy ti aiuterai a nuotare sott'acqua senza farti anzare l'acqua nel naso ciao tammy è una bambina veramente molto gentile ed è anche un'ottima nuotatrice ah ah e adesso mi impegnerò tantissimo finchè non diventerò bravo come lei